Azul fell-awen, j'espère que vous allez bien. Anda ma tellam, akken ma tellam, merḥba yes-wen ar live-agi-nni n Monsieur Ferkal, Mass Ferkal Ṭariq. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ une belle histoire, une très très belle histoire. D'ailleurs, avant ad hedreɣ ɣef l'histoire-agi-nni, mbeɛd waqbel ad kecmeɣ ar live, l'évolution de la femme kabyle et la stagnation des hommes kabyles. Tessnem-iyi nekkini, imi ara d-heddreɣ, ur d-heddreɣ ara pour rien. Heddreɣ toujours s les preuves, yerna les preuves concrètes. Akka. Donc, ad yi-tsemḥem kan parce que sɛiɣ rendez-vous f 4:15 ar ṭṭbib. Donc, ass-agi ur d-ssajaɣ yiwen. Ad wen-d-hedreɣ kan f ayagi bɣiɣ akka ad wen-d-iniɣ. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli yiwen qqaren-as Muḥend, d aqbayli, d aqcic lɛali mliḥ, mliḥ akk ya, ad t-tissinem, ad twalim belli j'exagère pas, d argaz lɛali mliḥ, mliḥ. Yettqellib un logement dagini di Paris neɣ di la région parisienne. Voilà, win i yesɛan au moins un F2, parce que yesɛa dderya. Donc, leɛnaya-nwen, win i yessnen albaɛḍ yesɛa un logement neɣ quelque chose comme ça, ixdem-aɣ-t-id di les commentaires, netta Muḥend-agi ad iṭil deg les commentaires-nni, ad ken-id-contacter directement. Bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ daɣen, justement, ansi i d-tekka l'idée-agi bac ad xedmeɣ l'évolution de la femme kabyle et la stagnation de l'homme kabyle. Justement, c'est ma cousine que j'aime beaucoup. Ḥemmleɣ-tt mliḥ, mliḥ akk ya, parce que tesɛa 27 ans di leɛmer-is, tesɛa la société-ines, terfed axxam-nsen, terfed ayetma-s, ur tesɛi ara tiqit n ccer, ur tesɛi ara absolument rien. Teḥki, hedreɣ yid-s ass-agi-nni, tenna-yi-d kra n leḥwayeǧ, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ akk ya. Donc, ad wen-d-ḥkuɣ d acu. Teɣra, yewweḍ-d lweqt anida tfukk-d leqraya, la ɣaleb, ur teɣra ara, ur tessin ara ad tɣer, neɣ je ne sais pas quoi, mais l'essentiel tfukk-d leqraya. Truḥ texdem une formation dans la photographie. Xedem akkagini, asmi d-tewwi le diplôme-ines di la photographie, truḥ teldi taḥanut i nettat bac ad tɛiwen baba-s, parce que ils sont de famille nombreuse. Teldi taḥanut, la photographie, txeddem s nneyya-s di kullec. Après, ttqeṣṣireɣ akkagi, qqareɣ-as, tu es un exemple de la société, lukan, par exemple, arrac d teqcicin merra ad ḥebsen les fausses excuses-nni, amek i s-qqaren, la faute n lḥukuma, la faute n wihin, la faute n wagini, nniɣ-as ad xedmen akk am kemmi, nniɣ-as, tamurt n Leqbayel ad tali, yerna ad tali rapidement. Tenna-d, ad k-d-nɛiwed lḥaǧa, tenna-d tura, ça fait un petit moment i tabaɛeɣ d acu i d-theddreḍ di Facebook. Yenna-d, ttɛellimeɣ deg-s aṭas. Yenna-d, tenniḍ-d yiwet lḥaǧa i yellan vraiment très importante. Yenna-yak anida, ass-agi-nni tameṭṭut n Leqbayel ur tettbin ara s dderɛ-is, neɣ ad d-tbin s wayen teɣra. Ass-agi-nni tameṭṭut taqbaylit tettbin-d di TikTok akked ccḍeḥ akked di Facebook, mi ara nṭallay lxalat, par exemple, i d-yessexṣaren deg lhedra akked, et cetera. Yenna-d, j'aurais bien voulu a cousin, anida nekkini ad d-ruḥen lɛibad ɣur-i i d-inin bravo, bravo, ur tufiḍ ara iman-im di lkulij, di leqraya, mais ḥemdullah Rebbi, atan txedmeḍ un commerce-agi-nni, terfeḍ iman-im, elle gagne pas grand-chose, mais quand même, elle arrive quand même à payer son loyer, à payer ses charges. D ciṭuḥ i s-d-iqqimen i nettat. Tenna-yak a Monsieur Ferkal, tenna-yak a mes cousins, tenna-yak wellah, wellah, j'aurais bien voulu ad sɛuɣ le nombre de j'aime i xeddmen i tidak-nni i iceṭḥen akkenni, i ten-id-xedmen i nekki, tenna-yi-d au moins ad ferḥeɣ belli ataya j'ai contribué à l'évolution de la Kabylie. Parce que taqbaylit, di tmurt teqbaylit i d-tekker, i d-tlul, i d-tekker, i tettɛic, i texdem le commerce-nni. Le commerce-nni yettawi-d les impôts i lḥukuma, lḥukuma elle redistribue, peu importe anida, l'essentiel nesɛa iberdan, nesɛa lkuliǧat, nesɛa sbiṭar. Peu importe. Donc, tenna-k, j'aurais bien voulu. Tenna-yak ad afeɣ lɛawed ara d-yinin bravo. Tenna-d, je sais que kečč teqqareḍ-iyi-d, imawlan-iw qqaren-iyi-d, ini-d, mais j'aurais bien voulu, anida lɛibad merra, ini-k, faut qu'elle danse toi aussi, sinon pas de... Akka, Smaɛil, ini-k, ilaq la cousine-agi ad tecḍeḥ daɣen. Malheureusement, c'est pas de, enfin, heureusement, c'est pas de son éducation. sans pour autant dénigrer neɣ juger tid iceṭṭḥen neɣ tid yettɣennin neɣ peu importe, chacun est libre, mais ass-agi-ni, justement par rapport à win i d-la cousine-agi-inu, ass-agi ad wen-d-prouviɣ belli tameṭṭut elle a évolué dans la société kabyle, argaz iqqim toujours yestagni deg les années-nni avant 62. Donc, nekk am d-iniɣ ḥaǧa juste à la cousine. Ass-agi-ni, aqbayli, il manque de reconnaissance. On manque beaucoup, beaucoup de reconnaissance. Ass-agi-ni, la reconnaissance uqbayli i yelḥeq i gma-s, ur tt-yelḥiq ara i win i t-immiritin. Ilḥeq-it ass-agi-ni un peu partout, mais il n'a pas ciblé lɛibad ara yencourager bac ad refden iman-nsen, bac ad selken iqerray-nsen, u ad selken imawlan-nsen. Ass-agi-ni uqbayli ad yencourager lɛebd i yettneɛɛilen, lɛebd i d-issexṣaren, lɛebd i iceṭṭḥen, lɛebd, voilà. En fait, il encourage un peu tout, mais il n'encourage pas le travail qui se fait dans la société, le travail qui se fait, donc, soit que le côté social, neɣ le côté culturel, neɣ le côté familial, sans parler du côté politique, parce que d winna ciṭuḥ i ɣ-id-iterwin akka. Elle n'a pas besoin de ça, l'essentiel, elle a fait, Maɛlum Sofia. On a besoin. On a besoin. Teɣra-yi-d yiwet iḍelli, teḥka-yi-d lḥayat-is, ad wen-d-xedmeɣ live spécialement lḥayat n tmeṭṭut-agi. Tenna-d, je t'ai toujours suivi. Tenna-d, tikkelt iɛeddan telḥeq-d anda thedreḍ fell-i, anda argaz ad yaɣ tameṭṭut ur tt-iḥemmel ara. Tenna-k ass-agi-nni Leqbayel-nneɣ, personne n'est au courant de la souffrance i ttsuffrint lxalat-nni. C'est vrai, teḥka-yi-d, à un certain moment, nniɣ-as a madame, leɛnaya-m ur yi-d-ḥekka ara dayen, parce que je ne suis pas émotif, je ne suis pas dans l'empathie, mais iqerḥ-iyi lḥal f wayen i d-teḥka akkenni. Ur t-id-ḥkuɣ, même kunwi ad twalim. Et donc, ass-agi-nni, a madame, neḥwaǧ la reconnaissance. Ass-agi-nni, lɛebd i ixeddmen s ddreɛ-is, i ixeddmen s tidi-s, i yeqqaren akkenni, ur d-yewwi kra, à part nneɛlat, à part rregmat, à part assexṣar, ḥaǧa aya kan i d-newwi di lfayda. Donc, aqbayli, ass-agi, il manque beaucoup, beaucoup de reconnaissance, c'est pour ça, ass-agi-nni, i ixeddem un petit peu n'importe quoi. Donc, tura ad d-nruḥ ad d-nessefhem acuɣer belli tameṭṭut elle a évolué dans la société kabyle, alors que argaz aqbayli, il n'a jamais évolué. Il n'a jamais évolué. Smeḥt-iyi, ay irgazen, smeḥt-iyi, teẓram-iyi nekk amek i ttwaxedmeɣ, teẓram-iyi nekk i xedmeɣ la recherche di le domaine-agi-nni, anida bɣiɣ ad fehmeɣ lɛibad amek i ttwaxedmen. Et donc, ad wen-d-fkeɣ lɛeqliya-w, tinim-iyi-d est-ce que d awal yelhan neɣ merrgeɣ-tt. Win ara d-yinin tmerrgeḍ-tt d lekteb, j'espère juste ad d-idéveloppi, mačči ad d-yini kan d lekteb. Donc, pendant la guerre, anida Leqbayel, la France dégage, la France dégage. Donc, au fait, ad twalim belli aqbayli, il a toujours été dans la contestation. Pas ad nuɣal ar tmeṭṭut, tameṭṭut ad nuɣal après. Neḥku qbel f argaz. Et donc, pendant la guerre, xedmen la guerre contre Fransa, c'est grâce à la Kabylie i yemmut waṭas n yimjahden, i s teffeɣ Fransa. Donc, pendant la guerre, vive, dégage la France, dégage la France. Ok. 62, truḥ Fransa. Acu i d-ileḥqen? Smeḥt-iyi kan ad kkseɣ les commentaires. Oui, tout à fait, cousin. Tanemmirt-im a Linda. Et donc, en 62, dans les années 60, تحيا الجزائر الديمقراطية، الشعبية الديمقراطية. تحيا الجزائر، ce qui veut dire l'indépendance de l'Algérie, Leqbayel akked les Algériens ffɣen-d merra ad fitin l'indépendance de l'Algérie. Donc, il y a toujours تحيا الجزائر, et cetera. Dans les années 70, Imaziɣen ttɛeggiḍen: Imaziɣen ur ttagaden ula d yiwen! Imaziɣen ur ttagaden ula d yiwen! Dans les années 80, ad nerreẓ wala neknu, ad nerreẓ wala neknu, ad nerreẓ wala neknu. Dans les années 90, tamaziɣt di lakul, tamaziɣt di lakul, tamaziɣt di lakul. Les années 2000, 2001, ini-as Meɛṭub, ma d rrṣaṣ i ineqqen, nekki ur mmuteɣ ara. Donc ffɣen-d ar berra, ma d rṣaṣ i ineqqen, nekkni ur nemmut ara, ma d rṣaṣ i ineqqen, nekkni ur nemmut ara. Mmuten acḥal. En 2020, en 2010, en 2010, l'autonomie, on veut l'autonomie, on veut l'autonomie. Les années 2020, on veut l'indépendance, on veut l'indépendance, à bas les Arabes, à bas lḥukuma, à bas l'islam, à bas leǧwameɛ, vive Ahmed. Les années 2022, yiwen ccher kan. Mazal tteffɣen-d ar berra. Suffɣet-d imeḥbusa, suffɣet-d imeḥbusa, suffɣet-d imeḥbusa. Umbeɛd akken i ttɛeggiḍen akken lɣaci merra, suffɣet-d imeḥbusa kan, iṭal yiwen akka, suffɣet-d imeḥbusa, ini-as, iḥqa, TikTok, nekk fac ɛerf ad tecḍeḥ akken tina, ini-as, ah, wa, ini-as f 9, ah, ini-as ihi, ffɣet-d melmi tebɣam imeḥbusa, nekkni aql-aɣ di TikTok ad nẓer ccḍeḥ lxalat. On s'en fout deg imeḥbusa, nruḥ ad netbeɛ ccḍeḥ lxalat. Donc, tura ad d-nini tura, en 2022, uɣalen ttɛeggiḍen lɣaci, suffɣet-d imeḥbas, ur nḥemmel ara lḥukuma, ur nḥemmel ara lḥukuma, mais maɛlic, iga Rebbi tewwi-aɣ-d zzit, aɣ-d-awi lbaṭaṭa, aɣ-d-awi ciṭuḥ n ssmid, akk, et cetera. Deg waya ad aɣ-d-awi, mais ur tt-nḥemmel ara. Donc, argaz aqbayli, depuis la nuit des temps, il était dans la contestation. Ibanduni axxam-is, ibanduni imawlan-is, ibanduni tameṭṭut-is, ibanduni arraw-is, ibanduni leḥbab-is, ibanduni merra, iruḥ ikcem dans la contestation. En aucun moment, aqbayli ur s-yenni ara qu'est-ce qui est bien pour moi. Nenna-d cḥal les divers sujets i d-newwi f la société, zzwaǧ, Leqbayel, bu gar-asen, nɛettab i tenɛettab tmeṭṭut di tmurt n Leqbayel, argaz toujours, il fait semblant qu'il a évolué, alors que tameṭṭut-is ad tt-yeǧǧ deg uxxam, i tt-tettmet di ccṭer, netta ad iruḥ ad itabeɛ tiqcicin di TikTok, ad ceṭḥent akkit, et cetera. Et donc, tameṭṭut, dans le temps, ad nuɣal pendant la guerre, puisque nenna-d irgazen pendant la guerre, les années 80, et cetera, nxeddem daɣen la même chose daɣen i tmeṭṭut. Donc, pendant la guerre, tameṭṭut tettwaḥqer. Eh bien, d'accord. Tameṭṭut, au fait, deg leɛmer tettwaḥqer. Pendant la guerre, elle n'a jamais été dénigrée. Pendant la guerre, jamais iḥqer-itt wergaz-is. Contraire, kkren-d lwaḥid, kkren-d deg lmizirya. Donc, pendant la guerre, tameṭṭut tettemsefham très bien d wergaz-is. Sauf que argaz-nni, avant la guerre, llan yergazen i d-itteffɣen, la vive la France dégage, llan yergazen i yeqqimen d lxalat-nsen, i yeqqimen d imawlan-nsen, i yeqqimen d dderya-nsen. Et donc, tameṭṭut-nni, deg lweqt-nni, argaz ad yesɛu un problème, ad s-tini tmeṭṭut-is, ad tefk lhedra yelhan, ad s-yini, awal-im yelha, mi d tameṭṭut ur yettɛedday ara. Parce que yesɛa nnif, yesɛa nnif ad ak-défendi. Mačči d tameṭṭut-iw ara yi-d-iseknen. Ça veut dire tameṭṭut ur tettwaḥqer ara, parce que jamais yewwet-itt wergaz deg lweqt-nni n lgirra. Sauf que awal-is ur yettɛedday ara, mi ur tettwaḥqer ara. Maɛlic, dans les années 60, c'est la même chose. Irgazen d lxalat ffɣen-d la même chose ar berra, ttɛeggiḍen, voilà, Lezzayer, dimuqraṭiya, caɛbiya, akkit, et cetera. Dans les années 70, commencé justement, anida tameṭṭut commencé tettruḥ teɣɣar. Asmi truḥ Fransa, teǧǧa-d lkuliǧat, tiqcicin-nni ɣɣarent. Donc, commencé fehment. Mais, yella toujours nnif-nni d lḥerma n baba-tsent, n gma-tsent et tout ça. Donc, malgré ɣrant, malgré ḥercent, mais toujours susment. Mais dans les années 70, 80, jusqu'à 90, tameṭṭut toujours tettwaḥqer ara. Nezmer ad d-nini tettwaḥqer quelque part, mais concrètement tettwaḥqer ara. Arrivé les années 90. Les années 90, dinna i d-ikumaṣi le christianisme, l'islamisme, akkit, et cetera. Et donc, lɛibad merra, kul yiwen i k-iruḥ, wid i ikecmen dans le christianisme, ten-iɛin Ṛebbi di lecɣal-nsen, dinna, tameṭṭut teṭṭef amkan-is di la société, di la société, le christianisme, anida tameṭṭut tesɛa le même, peut-être le même droit que tameṭṭut, que argaz. On a une malédiction, monsieur Tariq, c'est pas, on s'élèvera jamais. Ar din i d-tedduɣ a Kamnas. Et donc, tameṭṭut, elle a commencé à évoluer. Sauf que l'évolution de la femme, mačči d tameṭṭut-nni, par exemple, i yesɛan akkenni, i yettaggaden akken imawlan-is, i yettaggaden ayetma-s. L'évolution n tmeṭṭut dans le mauvais sens, lxalat-nni i iɣelben akken justement imawlan-nsen, i iɣelben irgazen-nsen, i iɣelben aytmaten-nsen. La preuve, c'est que nwala dans les années 90, 2000, nezmer ad newweḍ arma d 2000, anida tameṭṭut teffeɣ ar l'étranger. C'est une bonne chose, c'est une bonne chose. Malgré argaz-is ur yebɣi ara, malgré baba-s ur yebɣi ara, malgré gma-s ur yebɣi ara, mais tenna-yas, nekkini bɣiɣ ad ffɣeɣ, ad ffɣeɣ, ur ttɣimiɣ ara dagi, ad truḥ. Deg lweqt-nni tameṭṭut imi ara d-truḥ ar Fransa neɣ imi ara truḥ ar l'étranger, nexdem-as l'étiquette belli d yir tameṭṭut. Truḥ weḥd-s ar l'étranger. Tettwalim le paradoxe. Après, dans les années-agi ineggura, tura imawlan ttceyyiɛen yessi-tsen ar l'étranger bac ad ɣrent, c'est une bonne chose, parce que ilaq ad ɣrent, c'est normal, c'est l'évolution, ad ɣrent, ad d-awint les diplômes, ad xedment, ad ɛawnent imawlan-nsent, et cetera. Et donc, zik-nni d lɛib tmeṭṭut ad truḥ à l'étranger, tura, c'est pas grave, tameṭṭut ma truḥ à l'étranger. Ce qui veut dire, au fait, neldi-d allen-nneɣ belli tameṭṭut ma truḥ à l'étranger, c'est pas grave. Sauf que aqbayli, dans les années 90 à 2000, surtout 2000 jusqu'à 2010, argaz, il a commencé à être violent. Voilà, c'est à partir de 2000, 2010 i yella l'homme violent. Anida, par exemple, bac ad nẓer la réalité, zik-nni ad tennaɣeḍ d yiwen, c'est rare win ara k-ineɛlen s yemma-k, neɣ ad k-d-yadder la famille-ik, neɣ kra. Tura ad d-thedreḍ, as-tayeḍ azekka ad d-tewwet lgerra, ak yiwen ad k-d-yessexṣer s yemma-k, s baba-k, ad k-d-yessexṣer s la famille-ik akk. Tfehmeḍ-iyi-d merra. Et donc, la société-nni texṣer à partir de 2000 à 2022. Et donc, asmi yexṣer wergaz, imerreg-itt. Anda tt-imerreg, c'est que, ḥader ad tettum daɣen, les bars-nni i d-yewwḍen akken ar tmurt. Aṭas n lxalat i yellan daxel les bars, aṭas n lɛibad i yebundunin arraw-nsen, lxalat-nsen, imawlan-nsen, bac ad ruḥen tebɛen abru di les bars. Donc, à partir de là, anida tameṭṭut, yir tameṭṭut, yir tameṭṭut, ur sdukleɣ ara merra lxalat, parce que ma sdukleɣ lxalat merra, seddaɣ yessi, seddaɣ yemma, seddaɣ yessetma, seddaɣ merra. Donc, kra lxalat, diri, ṭṭfent le monopole de la société algérienne. Mačči neqqar kan kabyle. Parce que tid i d-yettruḥun, justement, ar les bars-nni, mačči d tiqbayliyin, wissen ansa d-kkant. Mais c'est pas grave. Et donc, nenna-d à partir de 2000 à 2022, l'homme, argaz, yuɣal yedderɣel. Yuɣal iqmec-as Rebbi allen-is akka, iqmec-as Rebbi allen-is, iteddu ar lḥiḍ, kečč ad t-id-tettaṭṭafeḍ, netta ad yettkemmil ad yettruḥ ar lḥiḍ direct, yerna acimi bubbi-d deg-s. Donc, yebunduni tameṭṭut-is, yebunduni arraw-is, ass-agi-nni, neṭṭalay lɛibad, ayen i yellan d inebran di tmurt-agi-nneɣ, ay akteṛ n wayen yellan d autre chose. Donc, l'évolution de la femme kabyle, tuɣal txeddem, tuɣal tetteffeɣ, et donc, à partir du moment txeddem, donc tesɛa awal daxel n uxxam. Kečč d argaz txeddmeḍ di uxxam, nekkini d tameṭṭut xeddmeɣ di uxxam. Contrairement, zik-nni, argaz yettawi-d i uxxam, tameṭṭut tettṛebbi dderya, tecɣel d uxxam. D'ailleurs, zik-nni, tameṭṭut i yettɛiman deg uxxam, neɣ i yetteffɣen, neɣ peu importe, d nettat i yettṛebbin, donc d nettat i d-iṛebban les générations-nneɣ. Sauf que, je ne sais pas ce qui s'est passé. En fait, je sais ce qui s'est passé. Mais ad rreɣ iman-iw d aɛeggun, je ne sais pas ce qui s'est passé, c'est que ttṛebga-nni merra i fkan imawlan zik, yuɣal dderya-nsen ffɣen-d, ils sont violents, qemmuc, dagi walu. Anda ara k-ttnɛilen, nniɣ-ak, voilà. K-ttnɛilen ma txedmeḍ un live, anda ara d-thedreḍ f igenni d lqaɛa, ak-yini ddin baba-k, ddin yemma-k, ruḥ ad, et cetera, et cetera, et cetera. Donc, argaz, il a stagné dans les années 60, même avant 60, puisqu'il était dans la contestation, jusqu'à 2022, il est dans la contestation, et en plus, il est dans la mauvaise stratégie. Tameṭṭut, elle a pris son aise. Ça veut dire, argaz yecɣel d uɛeggeḍ, nettat tecɣel d wayen nniḍen. C'est pour ça, ass-agi-nni, par exemple, ad twaliḍ argaz, ass-agi-nni, truḥ-as lqima-s i wergaz. Ass-agi-nni, mačči d tameṭṭut i iɣeḍlen lqima-s i wergaz. Ass-agi, argaz, d argaz i iɣeḍlen lqima n wergaz. Anida argaz ad d-yehder, ad t-neɛlen s yemma-s, ad t-neɛlen s baba-s. À partir du moment ad tneɛleḍ yiwen argaz s baba-s d yemma-s, ça veut dire tesrexseḍ. Et sans pour autant que ce soit le cas. À partir de quel moment anida tameṭṭut elle a pris le dessus? Ad d-ḥkuɣ juste une petite blagounette, kan akka kan bac ad tɛelmem. Yiwen yettruḥ ar les bars-agi. Iḥemmel ad iruḥ ar les bars, tiqcicin, ad sent-ittxelliṣ akk lbirra, ad sent-ittxelliṣ akk ccrab, ad sent-irecceq akk iṣurdiyen akk, et cetera. Et après tameṭṭut-is tesɛa yiwet, d tameddukelt-is, teɣra, tout ça. Tenna-yas: "Ẓriɣ anda i yettruḥ wergaz-im, parce que argaz-iw daɣen ar din i yettruḥ." Tenna-yas: "Argaz-agi-inu, nekki mi ara d-yaweḍ axxam, ad s-iniɣ anda terriḍ, ad k-iqqar xaṭi, ruḥeɣ xedmeɣ, netta la d-yettruḥ ar les bars." Acu i s-texdem? Tenna-yas: "Écoute," tenna-yas, "ruḥ ad telseḍ bien, riɣ ad telseḍ bien maquillée, sexy." Tenna-yas: "Iyya ad nruḥ ar lbar-nni anda yella kan wergaz-im." Tenna-yas: "Dragi-t." Tenna-yas: "Ad twaliḍ amek ad iruḥ ɣur-m." Tenna-yas: "Mi am-makiyiɣ, ur k-ttɛeqqil, ur kem-ittɛeqqil ara akk, kemmi menhu-kem akk." Tṛumarkim, tameṭṭut, je sais pas, aqerjem ad taɣeḍ tameṭṭut deg tmeɣra. Il y a toujours un problème. Xaṭer asmi ara tekkes lmakiyaj, mačči d tin. Ɛawden-iyi-d yiwet nniḍen. Sans pour autant critiquer, c'est juste pour rigoler, hein. Et donc, tameṭṭut-nni tcebbeḥ bien, telsa sexy, mini-jupe, telsa s un décolleté, tban-d akka ciṭuḥ akkagi. Et donc, ad truḥ ar dinna, tmakiy bien, tewwi-as un bon chignon, tekcem ar daxel-nni. Ad ttweqqɛen akk yergazen, rceq-as, rceq-as, rceq-as. Kan teṭṭalay argaz-is. Teṭṭalay-it, tettwehhi-s, tettɣemmiz-as. Argaz-is yuzzel-d, ɛini-s d acu ara tesweḍ? Tenna-yas: "Nekk ad sweɣ lgazuz." Ay xelleṣ-as lgazuz, d acu ara tesweḍ? Tenna-yas: "Ma yella d-anik ay txellṣeḍ, efk-iten-id d iṣurdiyen." Tenna-yas: "Sɛiɣ dderya deg uxxam," tenna-yas, "baba-tsen ibundun-iten." Iwqeɛ-itt wergaz-nni. "Ah, wagi d argaz tura wagi, wagi d rrexis wagi-nni. Amek yesɛa-d irgazen, yesɛa-d tameṭṭut am kemmini ad iruḥ ad tt-yečč." Ur iɛlim ara même pas d tameṭṭut-is i d mi ihedder. Tehder armi yekfuk. Après, yefka-yas-d iṣurdiyen, tger-iten-id akka ar dagi. Yenna-yas: "Tura anda ara nruḥ?" Tenna-yas: "Ya, ad k-awiɣ axxam-iw. Ad k-awiɣ axxam-iw." Yeddu akka deg ṭṭumubil, yeddu akka netta d tinna, armi yewweḍ ar uxxam-is. Yenna-yas: "Amek akka wagi d axxam-iw nekkini?" Yenna-yas: "Ur yi-d-teɛqileḍ ara, nekki d tameṭṭut-ik. Ziɣen ar din i tettruḥuḍ, tercaqeḍ iṣurdiyen i teqcicin, i lxalat ay d-teqqareḍ keččini, ur txeddmeḍ ara wacu iṣurdiyen, arraw-ik teǧǧiḍ-ten i ccḍeḥ." Ce qui veut dire, il y a certains hommes, face à la femme, ils deviennent bêtes. Malheureusement. C'est pas dans le sens anida l'équivalence, zeɛma, l'intellectuel. Non, non, argaz akken yebɣu yili intellectuel. Mais tameṭṭut, imi ara d-tels une mini-jupe, argaz-nni, l'intellectuel akk yettruḥ-as akk. Ur yesɛi ara akk, yuɣal uqerruy-is, yuɣal zéro. C'est la preuve. Ay d-tinim tɣelṭeḍ. Oui, d'accord, ɣelṭeɣ. La preuve, ass-agi-nni, ccḍeḥ. Ttawḍent arma d 200 000, 100 000, 150 000 vues, 150 000 j'aime. Alors que argaz i yesɛan uqerruy-is, neɣ tameṭṭut i yesɛan uqerruy-is, ad wen-d-xedmeɣ live, ur tesɛi ara même pas 200, 300 j'aime. Ini ṭṭra. Init-iyi ṭṭra, a wladi tura, init-iyi-d, est-ce que d aproblème n tmeṭṭut neɣ d aproblème n wergaz? Anida au point ara yettɛeggiḍ yiwen, yettɛeggiḍ: "Suffɣet-d imeḥbus-a, suffɣet-d imeḥbus-a." Ṭixxert-asen kan ass-a, ad nruḥ ar TikTok, ad nezzeh ccḍeḥ n tullas ass-a. Ah, c'est très grave. Ah, dans leur vie, dans leur couple, ils rabaissent leur femme devant les autres. Ouais, Smaɛil, Smaɛil, oui, oui, vraiment, c'est vraiment dommage. Effectivement, tesɛiḍ lḥeqq. Et donc, ass-agi-nni, nekkini, ṣṣeḥ, nekkini, au fait, ur fhimeɣ ara. Je suis dans la recherche, nniɣ-awen-t-id yakan. Je suis beaucoup, beaucoup dans la recherche. Mais, Aqbayli, il est vraiment, il est doté d'un complexe. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ, le cerveau-ines, les plus grands chirurgiens neurologique deg le monde entier, ur ttafen ara amek i yettwaxdem le cerveau n uqbayli. D win ad d-iruḥen akken ad k-d-ihedder f nnif d lḥerma, d winna ara tafeḍ ara k-d-issexṣaren s yemma-k akked baba-k akked et cetera. D win ara k-iqqaren akken Leqbayel-nneɣ gnen, d iɣyal, d iɣyal i gnen. D win ara tafeḍ ad iruḥ ad ittnezzih di TikTok taqcict tecṭeḥ, ad s-iqqar: "Bravo, bravo weltma, bravo weltma." D win akken ara d-iṭeyyaḥen daxel n Facebook, ulac kra n yir lehdur i d-yenna ara, ara d-iruḥen ak-irapar ak-iqqar: "Nekkni ur nesɛi ara nnif, nekkni ur nesɛi ara lḥerma." On est rentré dans un paradoxe, anida on est rentré dans une complexité, anida ur tezmireḍ ara ad tfehmeḍ absolument rien. Absolument rien. Et donc, ass-agi-ni, tameṭṭut teṭṭef le monopole di les réseaux sociaux, teṭṭef le monopole daxel n yexxamen, teṭṭef le monopole daxel les bars, teṭṭef le monopole di kullec. Zik-nni, nnan-ak: "Derrière chaque grand homme, il y a une femme." Ass-agi-ni, derrière chaque grande femme, il y a une autre femme. Zik-nni tameṭṭut uqbel ad d-tehder, teṭṭal ar wergaz-is ma d-tehder. Tura argaz, uqbel ad d-ihder, ad iṭṭal tameṭṭut-is ma ɣas ad d-ihder neɣ ad d-ihder ara. Je parle pas pour tout le monde, mais tɛelmem après f menhu i d-heddreɣ nekkini. Donc, ass-agi-ni, newweḍ-d ar yiwen lweqt anida on sait plus qui fait quoi, on sait plus qui est qui, on sait plus rien. Ke d-uɣaleɣ anida argaz, je suis pas conservateur, hein, je ne le suis pas du tout. Mergaza, la Mergaza, Rachid Arami. Ccḍeḥ ad d-yeswaled combien de j'aime. Eh oui, exactement. Même nekk yeḥqer Rebbi wid i d-iffɣen, wa ad ttarraɣ ɣer ccḍeḥ bac ad d-awiɣ kra les j'aime. Ad ruḥeɣ ad ǧǧeɣ lehdur-agi, la psychologie-agi fi heddreɣ akka, ad ruḥeɣ ad ceṭḥeɣ ad d-awiɣ les j'aime. Walakin je manque de reconnaissance. Nekkini, wallah, ad d-iniɣ, des fois, bɣiɣ ad xedmeɣ les cours de cuisine, puisque ttawḍen les j'aime, les vues, 150 000, 200 000, 300 000 vues. Ah, bɣiɣ a wladi, bɣiɣ ad xedmeɣ, akka tura ttaragleɣ, tura ad ruḥeɣ ad ttaragleɣ, ur nekk ad snulfuɣ lmakla, ad wen-d-xedmeɣ takuzint. Ad wen-d-xedmeɣ takuzint, arma tfuk tkuzint-nni, après ad wen-d-ceḍḥeɣ akkagi, ad wen-d-ceḍḥeɣ un petit coup akkagi-nni, ad ẓreɣ acḥal les j'aime ara d-awiɣ. Ah, ay aqbayli, ay aqbayli, ay aqbayli. Ttkemmileɣ ara xir. Donc, nenna-d a wladi, ass-agi-ni, i yeṭṭfen le monopole di tmurt n Leqbayel, yeɛni nettaf-d irgazen deg berra. Ma wen-d-iniɣ a wladi, abad lxalat-nsen i sen-d-iqqaren d acu. Ma melki, d tameṭṭut i wid iqqaren d acu ad d-iniɣ. Ttqarwa-k yeɛni k-id-yefren annect-agi, neɣ? Ah, qqaren-iyi-d. Ini-d akka, ḥader ad d-tiniḍ akka, ini-d akka, pardon, teqqar, ah, tura i yellan, i yellan, i yellan. Tfehmem-iyi-d? Ah, ayen akk-agi ur k-bɣiɣ ara. Wala, mazal ciḍan. Ouais. Ah, ur k-bɣiɣ ara. Ouais, je te jure, il y a de la bouffe, malheureusement. Il y a la danse qui fonctionne. Aqbayli yeǧǧan gma-s yeɣli. Aqbayli yeǧǧan gma-s yeɣli. Mačči aqbayli. Meɛṭub yeɣleḍ. Pour une fois yeɣleḍ. Ay aqbayli yeǧǧan gma-s yeɣli. Non, ay aqbayli yesseɣlin gma-s. C'est plus, c'est ciṭuḥ lbenna. Donc, ad wen-d-iniɣ tura wladi, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ juste un petit aperçu bac ad wen-d-fkeɣ cwiya la conscience. Parce qu'en fait, wid i yi-ttabaɛen, ils sont conscients. Après, llan wid i isem akken les mouches électroniques. Allah ak d-leqbayel neqqar, wallah, ar walaɣ d l'étiquette-nni made in Kabylie. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est des mouches électroniques made in Kabylie. Wid i ttabaɛen-iyi bac ad ẓren kan d acu i d-qqareɣ, tfehmem-iyi-d. Après, ma yella nniɣ-d kra f kra lɛibad kan, ttruḥun ttblokin, ur ẓerreɣ ara les lives-nsen. Sɛiɣ un faux compte, ttabaɛeɣ-ken s yiwen n faux compte. Ah, tseḥfḍem-iyi, ṣaḥitu, merci. Merci, merci. C'est vrai que tout le monde sent cette crise d'identité, on dirait. Oui, parce que ufiɣ, masiva, ufiɣ yiwet tettcetkay, tettcetkay, yeɛni neɛren-tt imi tecṭeḥ, ḥeqqa, baqrab yettumen belli meskint tettwaɣleḍ. Bon, semḥ-iyi, semḥ-iyi, acu ad d-iniɣ akka, oui, c'est les hommes publics, les hommes publics, c'est comme ça. Les personnalités publiques, wid ad d-iruḥen ad ixedmen Facebook, anida Anida obligé, ilaq ad ttwanaɛen, drus inaɛen, bloqué waḥed qrib 200 à 300 personnes. Widak merra, c'est des bons électeurs, c'est des bons auditeurs i sruḥeɣ. J'aurais bien voulu lukan ur ten-ttblokiɣ ara, bac ad tebɛeɣ cwiya. Mais, tant que ur ten-ttblokiḍ ara, tant que d widak ara d-yawin yir lɛibad am nutni. Nutni ad d-ittawin widak-nni. Et donc, ass-agi-nni, argaz yeqqim dans les années, avant les années 60, dans les années 50, il est dans la contestation. Anida, ar ass-agi, il conteste, ayen i s-d-tefka lḥukuma, kan as-yini d anwa i yefka-yi-t-id rrif grif, ya ruḥ ad nɛeggeḍ f ayen nniḍen, ya ruḥ ad nɛeggeḍ f ayen nniḍen, et cetera. Ass-agi, on est complètement perdu. Le peuple kabyle est complètement perdu. Ad wen-d-fkeɣ juste yiwen wawal i wid ixeddmen les lives, heddren ɣef imeḥbas. Ad wen-t-id-fkeɣ, c'est un très bon conseil. Parce qu'il y a des fois, tettmeyyizem, il y a des fois, tettmeyyizem ara. Des fois, je me pose la question, est-ce qu'ayen i bɣan ad d-inin, d ayen i bɣan ad d-inin, est-ce qu'ayen i bɣan ad xedmen, d ayen i bɣan ad xedmen, neɣ il y a quelque chose derrière? Ad wen-d-fkeɣ un petit exemple. D'accord. Ussan iɛeddan, ṭṭfen yiwen, ḥukuma teṭṭef yiwen, soi-disant yettekki deg mouvement berbère, et tout. Ṭṭfen-t, mais ur sɛin ara, amek i s-qqaren, lḥaǧa-s ara t-ṭṭfen, d ṣṣeḥ ad t-gren lḥebs. Ixdem-d yiwen n live, ad s-yeɛfu Rebbi. Inna-yas, ad neddut akk yid-s, inna-yas, cfiɣ-d nxeddem lwaḥid. Nnan-as, ah, txeddmeḍ d wagi, gret-tt ar lḥebs. Ad ssiɣ-tt-id. Mais normalement, deg ad ttruɣ. Mais, bac ad teẓrem, yeɛni, belli aqbayli, il sait pas ce qu'il fait. Yettwaṭṭef lɛebd ar lḥebs, ur yufin ara s wacu ara t-blokin deg lḥebs. Ikker-d yiwen ixeddem live, yenna-yas, ssneɣ-t akken neɛyu nxeddem lwaḥid akkenni. Nnan-as, ihi, atan wagi yefka-yaɣ-d la preuve, ihi, aya gret-tt ar lḥebs, ihi. Ya ẓrat a wladi, ẓrat d acu i txeddmem. Ẓrat, ya budda d lɛali, ẓid awen-d-iniɣ ḥaǧa. Sans pour autant, le pas trop tard, non, xaṭi Camélia. Awen-d-iniɣ ḥaǧa. Je ne sais pas, je ne sais pas, ma d agla tettpreparim les lives-nwen, neɣ c'est juste comme ça, iruḥ-d kan tennam-t-id. Tfehmem-iyi-d? Je comprends pas. Nekkini ɣur-i, lɛebd ilaq ad imeyyez, ilaq ad iṭil d acu ara d-yawi lhedra-agi, d acu ara tesruḥ lhedra-agi-nni. Nekkni dagi, ccɣel tewriṭ. Tewweḍ-d kan, teffeɣ-d. Hop, tfuḥ-d, kullec tɛedda. Ass-agi-nni, nniɣ-awen-d, aṭas, yella yiwen ixeddem-d un live, anida yeqqar, afet-aɣ-d les solutions bac ad nessufeɣ wid-agi deg lḥebs. Afet-aɣ-d les solutions bac ad neffeɣ wid-agi deg lḥebs. Fkiɣ-asen-d la solution, ah, susmet, qqimet tranquille, ad ten-id-ssufɣen. C'est comme ça, c'est depuis 62, akka kini. Lḥukuma teṭṭef lɛibad ar lḥebs, ad kalmin lɣaci, ad sen-tserreḥ yiwen yiwen. Mais, ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer i xeddmen akka, ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Parce que ẓran, 4 mois, 5 mois, 6 mois kan ad sen-serrḥen. Nutni ur bɣin ara ad lâchin, parce que ils ont fait une très mauvaise stratégie avant. Et donc, ass-agi-nni, ilaq ad rattrapin la mauvaise stratégie-nni. Comme ɛelmen belli ataya ad d-yaweḍ wass anda ara d-serrḥen i yimeḥbas-nni, donc umbeɛd nutni ad s-inin, c'est grâce à nous, heureusement on était les seuls i iteddun fell-asen bac serrḥen-asen-d. Sauf que lḥukuma n Lezzayer tfaq-aɣ, tfaq-awen, tfaq-awen. Plus ad teffɣem ad teqqarem serrḥet-asen, plus nutni ad ttawin. Alors je me pose la question. Kecmet-d ar uqerruy-iw ad teẓrem d acu la question d-poziɣ. Je sais, llan kra deg-wen ufan-d la question que je me pose. Donc on fait attention, mais Iɣzer, vivant ici à Paris, il publie des choses sur le MAK, il est renouvelé, coincé là-bas, il fait confiance. Ah ouais, Smaïl, exactement, Numidi. Eh ouais, ẓriɣ aniwa, mais bon. Il me semble que nous sommes sous l'emprise de la vanité, nnif à deux balles. Bah, ce gars-là, ma ẓriɣ anda yella nnif akk. Quelle solution? C'est de la soumission. Non, je ne suis pas d'accord. Adnan Wa. Tenniḍ-iyi-d, c'est quoi la solution? La solution, fkiɣ-awen-tt-id dès le début. Anida nniɣ-awen-d la cousine-inu, que j'aime beaucoup, que j'apprécie beaucoup. Ḥesbeɣ-tt am weltma. Anida ur teɣri ara, texdem une formation de la photographie, teldi taḥanut s la photo, txeddem les photos. D tagi d la solution. Ckra kun ixedmen la formation, iruḥ ad ildi taḥanut. S kra n win i yesɛan le pouvoir deg lḥaǧa, ad iruḥ ad t-yexdem. C'est comme ça que ça se passe. Tfehmit, c'est comme ça que ça se passe. Il y a pas d'autre solution. Ass-agi-nni, lḥukuma mačči d taɛdawt-nneɣ. Inselmen mačči d iɛdawen-nneɣ. Aɛraben mačči d iɛdawen-nneɣ. Ala, non. Fransa xelqen-d le problème. Les musulmans, amek dans les années, acḥal, zik-nni ttɛicen akk lwaḥid, Aṛumi, les juifs, les chrétiens, et cetera, ttɛicen akk lwaḥid. Et bah, yewweḍ-d Marine Le Pen, akk, et cetera. Bah, xelqen-d un problème anda ulac un problème. Justement, asmi d-xelqen un problème, dinna i fkan la valeur i la communauté-nni, umbeɛd ffɣen-d. Fkan-asen lqima. Ḥader ad tettum, dans toutes les politiques du monde, anida bac ad sxeṣren une communauté, ad xellṣen tlata, rebɛa n yir lɛibad deg la communauté-nni, bac ad fken une mauvaise image deg la communauté-nni. Donc, d ayen i d-yeḍran l'islam. Sauf que après, yella lmal deffir, i yettabaɛen. Win yewwi iṣurdiyen, yessker-itt-id, wiyaḍ ad tebɛen deffir, ad ttɛeggiḍen, et cetera. C'est comme ça depuis la nuit des temps. Ɛelmen annect-agi-nni. Mais il y a un intérêt financier. Les dollars, les dinars, les dinars. Tfehmit, les dollars, et cetera, et cetera. Et donc, ass-agi-nni, nenna-d tameṭṭut, elle a évolué dans la société, ass-agi d nettat i yeṭṭfen le monopole, les réseaux sociaux, d nettat i yeṭṭfen le monopole, les lives, d nettat i yeṭṭfen. Je la remercie beaucoup, parce que il faut que quelqu'un se réveille et fasse quelque chose. Irgazen, ils sont tous dans la contestation. Alors que tameṭṭut, susmi, texdem akka, tuli ɣef nnig uqerruy n wergaz, et bah tura nettat i yettkumandayen akk, et cetera. Je les remercie beaucoup. Nekk tameṭṭut ad d-ruḥ ɣur-i d-ini, a monsieur Ferkal, ha-t-a akka, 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 s-iniɣ, d'accord. Ah, d'accord, tesɛiḍ lḥeqq a weltma. Tefkiḍ c'est une bonne idée, ya ad tt-nexdem akka-gini. Donc, ass-agi argaz, ilaq ad iḥbes cwiya la contestation, ilaq ad ixdem ciṭuḥ, xedmet, ruḥet ad teẓrem imawlan-nwen, ruḥet ad tceɣlem d lxalat-nwen, ruḥet ad tceɣlem d dderya-nwen, ruḥet ad tceɣlem d imawlan-nwen, ruḥet ad tceɣlem d iman-nwen, ruḥet ad tceɣlem. Entre parenthèses, entre parenthèses, wagi parce que irḥa-yi daɣen ilaq ad t-id-iniɣ wagini. Anida yiwen c'est un handicapé di tmurt. Nenna-yas, d acu ara k-d-nawi? Ad as-d-nawi, je sais pas moi, ad as-d-nawi, yeṭleb-d un fauteuil électrique. Un fauteuil électrique ixeddem dans les 5000, 10 000, 15 000, llan ḥaca ma d 40 000 euros. Ilaq ad tgerrem deg uqerruy-nwen a wladi belli il y a une priorité dans la vie. Tella la priorité. Il y a une priorité anida d lmakla, d les soins, d llebsa, ur tettedrum ara ɛeryan. Mačči mi ara wen-yini yiwen d acu i tebɣiḍ ad ak-d-awiɣ di Fransa, ad tṭelbeḍ direct akkagi. C'est pour ça lɣaci tura daɣen, commencé daɣen, voilà. Voilà, nekkat amek ad neqleb afauteuil électrique i wergaz, ur nufi ara wa ara ɣ-d-ifken. Ur nufi ara wa ɣ-d-ifken parce que Fransa dagini, la sécurité sociale n Fransa tettremboursi-d 5000 euros deg fauteuil. Ulac afauteuil n 5000 euros. Llan, mais ilaq ad yili un petit peu sophistiqué, rrwadi d timeqqranin, ur s-d-gonflit ara, et cetera, et cetera, l'électronique et tout. Sauf que, au-delà de 5000 euros, les personnes handicapées i yettxelliṣen plus. Ce qui veut dire, afauteuil, ma ixeddem 10 000 euros, argaz-nni ad yernu, neɣ l'handicapé-nni ad yernu 5000 euros di lǧib-is. Ass-agi-nni, c'est rare win ara d-ifken un fauteuil électrique d tikci. C'est très rare bac i d-ifken. Et donc, wid yellan di tmurt, imi ara wen-yini yiwen d acu i nezmer ad awen-d-nefk, init-as, awit-id ayen umi tzemreḍ. Ma tzemreḍ ad yi-d-tawiḍ afauteuil électrique, awi-d, ma ur tezmireḍ ara, awi-d afauteuil manuel. Netta xaṭi, fauteuil électrique i bɣiɣ. Wagi ur t-qqaren ara d aɛiwen, wagi qqaren-as d ccerṭ. Tcerḍeḍ deg yiwen, parce que yesɛa neɣ ur yesɛi ara, parce que yeddemande neɣ ur d-yeddemande ara. Après, teqqareḍ efk-iyi-d nekk afauteuil électrique. Ya wladi, nekkini, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i lxalat n Leqbayel, surtout i la cousine-inu, i yesɛan un très, très, très bon, de très bonnes initiatives, anida terfed axxam-is, terfed imawlan-is, terfed ayetma-s, et cetera. Ass-agi argaz ara tt-yaɣen, ad terfed. Ula d netta daɣen, d acu ilaq yiwen ad immériti taqcict-agi-nni. Donc, ass-agi-nni ad awen-d-iniɣ lḥaǧa kan. Aqbayli, argaz aqbayli, il est toujours dans la contestation, mazal-it arḍa yettberriḥ deg iberdan, tamaziɣt di lakul, et cetera. Alors, tagi-nni, c'est révolu. Tagi-nni, c'est révolu. Tamaziɣt di lakul, fkan-aɣ-tt-id, nekkni tt-ibandonnin. Alors, qqaret ara kksen-aɣ, non, tefka-yaɣ-d lḥukuma tamaziɣt, nekkni tt-ibandonnin. S kra n wayen i d-tefka lḥukuma, nbandoni-t. S kra n wayen i d-tefka lḥukuma i Leqbayel, nekkren, u yerna bandonnin-t. Aqbayli, asmi ara yesteɛref belli yetteɣlaṭ, belli inekkeṛ, belli ixeddeɛ, même des fois, belli yeḥqer, ass-nni la société-nneɣ ad terfed iman-is, ad tekker. Ass-agi-nni, aqbayli, argaz aqbayli, ma d argaz, argaz, tfehmeḍ-iyi-d, argaz, ad s-txedmeḍ un live sur la psychologie, ṭṭbib ad s-d-ihder f la médecine, yiwen ad s-d-ihder f les plantes médicinales, et cetera. Ad yesɛu tlata, rebɛa medden i t-itabaɛen. Ass-agi-nni, argaz-nni, le même argaz ad iruḥ, nekkini, parce que tenniḍ-d awal lɛali, ad iruḥ ad yettenkuraji yiwet i iceṭḥen, et cetera. Ya winna, tesɛiḍ yessetma-k, tesɛiḍ yessi-k, tesɛiḍ tameṭṭut-ik, tesɛiḍ, ass-agi-nni, tameṭṭut taqbaylit, jamais ad d-tbin tin yeɣran. Tin yeɣran, jamais ad d-tbin. Anti i d-yettbinen? I d-yettbinen, ḥaca tid i iceṭḥen, et cetera. Malheureusement, malheureusement, semḥemt-iyi, tufamt, c'est une bonne chose, parce que ass-agi nniɣ-d, argaz iqqim dans la contestation, tameṭṭut il a évolué. Tameṭṭut teɣra argaz aqbayli amek i yettwaxdem, ass-agi tameṭṭut taqbaylit steɛṛfeɣ, ha-tt-a, steɛṛfeɣ belli tfaq-as i wergaz belli ittabaɛ ḥaca aɛrur, aɛrur abruɛ, aɛrur abruɛ. Iba tura ilaq ad ffɣen rebɛa ad qqaren aɛrur abruɛ, aɛrur abruɛ. Tfehmeḍ-iyi? Donc ass-agi-nni aqbayli, argaz aqbayli, il n'encourage pas taṭbibt, il n'encourage pas tacixet, il n'encourage pas une avocate, il n'encourage pas une juge, il n'encourage rien, il encourage ccḍeḥ, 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 ccḍeḥ. Ẓer ad wen-d-iniɣ, ẓer ad wen-d-iniɣ. Ad tuɣal la Kabylie nationale et officielle n ccḍeḥ. Tfehmeḍ-iyi? Parce que laisse tomber. Aya, ad wen-d-iniɣ ṣaḥitu, et à la prochaine.